Phaka ena ya Meerkat e aga ka hare nalane e nonneng le tikolo e ikgethileng ka ho lekola dinaledi le bokamoso. A dilemong tse tlang sebaka sa ska e tlo ba sebaka sa kaho ka ha ho tlo lekiswa di-radio telescope tse 133. Me gopola gore Meerkat National Park ke karolwana ya maitlhomo a rona go netefatsa gore re oketsa di-biome mo karolong eno ya naga ka gore ka jaanong jaana di-biome tseo di ka nna di le di-percent di ka nna 1.5 re isa go di-percent di le 2 mme seo se tla go netefatsa gore re oketsa tshomarelo ya rona ya tlhago re oketsa gape le botlhokwa jwa national parks. Dibaka tse ngatanyana tsa boikgathollo ka hare ho naha di fumana lekeno ho tswa ho bahahlaudi le ho ntshetsa mosebetsi wa bona pele. We've defined what we call environmental zones, and then we've got the construction zones, when we can cohabit happily together. So we're working very closely with sandparks in terms of our construction activities, but also preserving the heritage and the ecology and the aquatic system, as well as biodiversity in the national park. Moketjana wa ho bula Phaka ena semmuso ka ha e se e phatladitswe jwalo ka paka ya naha o lebelletse ho tshwara isago moo baahi le baahlaudi ba tlang ho boa hangwa le ikgiba.